Cathiang hi Luka thawngṭha bia dal 15 nak zawn te kha ka rak thim i kan theih zungzal mi te kha si. A donghnak lei tun ka von chawh lai. Lamhlatpi a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. A fapa nih cun ka pa, ka Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang. Na fapa ti awk hmanh kaa tlak ti lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sin um kha a auh hna i khulrang in puan kha puan ṭha bik kha rak pu law aih u. A kutdong ah kutdong hrawl hrawl u law a ke ah kedan danh u. Cun va kal u law cawfa a thau bik kha va la u law that u. Lunglawm ngai in puai tuah u sih. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi. Sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan. A rak tlau sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang, tiah a ti. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kei hi fanu ka ngei lo nain ka fapa le cu an tlah cang. Vanvan zong a upa cang. Lianlian zong upa cang. A hniang bik America ah kan ngeihmi Awi hmanh nupi ṭhit a cu cang. Kum 20 kum ruk kum sarih hrawng minung cu nupi ṭhit za diam cang cu. Kei hi nupi ka ṭhit an kum 20 le kum riat ka ti a si. Atu hrawng cu nupi ṭhit ah za ngai ko. Asinain pa le fa kan i pehtlaih ning khi a pum a rua a thinlung zong in a chiaṭha a thleidan lawng si lo a pum le rua zong mi lak a tlon zong ah ahohmanh nih ngakchia hmuh in hmuh ding si ti lo nain kei ka thinlung ah cun William cu fahniang a si zungzal i ngakchia hmuh in ka hmuh zungzal. Kan hnulei kha Las Vegas ah ka hawile he kan ra ton lai. Music festival a um i cuka ahcun ka hawile kan ton lai. Ka pa airport ah ka thlah te. Ka va thlah. Monday ah ka thlah kha Thursday a si. Monday 11 o'clock hrawng ah ka rak phan ṭhan te lai tiah ti. Zeitik dah a cu ṭha man ah cun rak ka dong tiah a ka ti te lai ti kha a ka kawh ti lo tikah khan ka lung a ṭha ti lo i ka kawh telephone tlai ti lo. Direct bakin message kha a lut lengmang cang. Voi zakhat cu ka kawh lai. Suimilam 11 ah ka phan lai tiah a timi a phanh ti lo i ka kawh i telephone a tlaih ti lo ah khan cun ka thinlung chungah khan zeidah cang hnga timi kha lut cang. Zan ṭim zongah ka kawh. Cacawn nan hi ni khua hong dei ka kawh. A dihlak ka kawh mi ahcun voi zakhat bak cu ka kawh lai. Pa pakhat nih kan fale cungah hin hi tluk khin maw an zawn hi kan rak ruah hna. Kan fale ngaingai nih khan nu le pa kha zeitluk in dah zawn an kan ruah ti khi kanmah cio zong kan va tlong i inn ah ka nu nih zei khi dah a rak ruah hnga? A fa ka zawn hi a ka ruat hnga maw ti khi kan tuaktan lo. Kan va tlong ko i kanmah nuam ke ka vai nuam ko i. Asinain William ka cu ni ah ka phan lai ti a phanh ti lo tikah khan ih zong ka duh lo hi. A nu nih tlangval pi si cang te vanvan nih upa pi si cang te. Asinain mati an ka ti bu zong ah khan ka ih zong ah hin kaa hngilh kho lo. A donghnak ah biakkhun nih ziah nan ma cu cu zei khi ti tal na khon Las Vegas palik tiang ka khawh hna. Las Vegas palik ka kawl. A min ho dah an si? Zei bantuk angki dah aa hruk tikah ah ka thlah lio ah cun angki cu phundang aa hruk ko Las Vegas si. Las Vegas ah khan music festival um ti khan theih cu. Oh makha festival kha ma hong zawh an ti. A min khan lak an ron ka kawh ṭhan. An ron ka kawh ṭhan i a zei thawng na thei hlei lo maw nan ka ti. A tlawmpal um ah biakpu nih biakku nih khan a van kawl kho i Arlington ah hika rak um diam ko cu hi. Hika hin asinain maka kha inn ah cun hawile nih han thla hong chuak i ziah telephone na tlaih lo te khan ka ti. Ka telephone ka thlau a ti. Ka telephone ka thlau a ti a va dih ko. A zei thil paoh ko va ton khawh si cuai. A ruak zong in kan phuah sual lai ti hrawng te hna ka ruat cu sinain dam tein ka sin hong phan ṭhan tikah khan kaa lawm khawh ning khi mah ni ah khan Awi nih zeitluk in ka pa aa lawmh ti ka va thei theng lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak kong kha a chim i a bia ngaih dingah a rami chungah khan Farasi an i tel. Farasi timi cu zarhkhat ah ani cu zat cu rawl ka u le cheuhra cheukhat a hmaan tein a pemi ka si ah kei cu Pathian fa bak ka si ti hrawng aa ruat men si tikah mah Jesuh nih vancung pennak kong a chimnak hmun ah Farasi an i tel, phungbia cawnpiaktu an i tel, ngunkhuai khawl pawl zong an i tel ve. Ngunkhuai khawl pawl hi Rom siangpahrang ca dawk ngunkhuai khawl men si cu. Fanghra nan nih chungkhar nih fanghra ngunkhuai nan pek awk a si timi ah khan 15 zong an hal ko hna i fanghra kha Rom cozah sin an pek i fangnga kha anmah an angka zal ah an i sanh ko cu. A kha tikah Judah miphun nih hin an huat taktak hna. Anmah an miphun khat chung an si zongah an huat taktak hna. Misual taktak an ruat hna. A kha tikah a kan hna zong nih Jesuh bia te an hong neih ve tikah khan Farasi pawl nih cun ah ziah mi hi vancung pennak thawng ki chim fawn hi ngunkhuai khawl pawl misual pawl he hin ziah mi ti hin neih te nan um tiah an lung a tling lo ko cu. A kha tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a theih diam hi hna pawl thinlung ah hin anmah le anmah cu a thiang hlei ah an i ruat. An thiang hlei ṭung lo ti kha kan Bawipa Jesuh nih an i khat dih ko ti kha. Ma cu caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak a lak hmasa bik mi ah cun tutlau kong in a van lak. A pahnihnak ah tangka tlau. A pathumnak ah fapa tlau. Minung vialte hi phun thum in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ṭhen i kan dihlak kha kan tlau ko. Tu tlau bantuk a tlaumi kan um. Phaisa tlau bantuk a tlaumi kan um. Fapa tlau pa bantuk a tlaumi kan um. Macu chungah cun phaisa a tlaumi kha a tlau le tlau lo zong a thei lo phaisa nih. Phaisa nih khan a tlau tlau lawng aa thei lo. Na thlau a tlau sia a tlaunak hmun te ah khan ani aa ṭhial kho ti lo. Zeihmanh a tuah kho lomi dirhmun ka si. A tlau zong aa thei lo. A umnak hmun zong aa ṭhial kho lo. Tu a tlaumi cu a tlau aa theih ko nain tlunnak thei ve hoi lo. A tlaunak hmun ah khan a ning a ṭiak ba ba tu meh ka ca me me Tuu cu an on ah khan ba ba an ralchia cu tuu cu khua a mui anmah lawng um ahcun an awn thluahmah. Tukhal ni khalh tawn ning si tikah khua a vong chim ahcun an ning a ṭi ba ti au thluahmah kha si. A kha tikah tuu a ngeitu nih khan a aw te zong in va kawl khawhnak aw le aan te ngei. Asinain tlunnak lam a thei ve lo. Kan a hlan zongah ka chim cang. Tu hi tu kong kan nih Laitlang ahcun tahchunhnak ah Zokhua peng ah tu pakhat zong ahohmanh nih kan zua lo. A Halkha pengpi chungah tu a zuami chungkhar pakhat zong um lo. Cucaah cun tu kong kan chim tikah hin kan lung a fiang ro lo. Asinain Israel ram te hna cu a ngei deuh nih torlak an ngei. A ngei lo zong nih mah le tawk zawn hrawng te kha tu nga tu ruk tu ku tu hra zong an ngeih cio. An ngeih cio mi thil a si tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuu kong in cawnpiaknak hman a von chim ahcun an lungfiang dih. Mitsur ruang hi vuai i tuah awk caah a inn kip nih an ngeih i mitsur in tahchunhnak a chim zong mitsur ruang in tahchunhnak a chim zong an theih dih. Theipi fik F-I-G fik theipi kong a chim zong an theih dih. Theipi hi tahchunhnak ah theipi cu a lawh caan ah an lawh i an von carh i an carh hnu ahcun kum khat kum hnih chung zong a chiahnak an chia i a rawk lo. Rawl an hman khawh. A thaw ngai cu a rim cu Laitlang theipi khin a rim te a lo ko. Asinain a thei a tuah dan khi banba tu khi khin a lo deuh. Banba cu a ngan ngan khi anih cu a ngan ngan lo. Cucaah cun theipi kung in cawnpiaknak a chim zongah an lungfiang. Mitsur in a tahchun zong lungfiang. Nifatin te an hmuhmi si. Tu chinchin cu an lungfiang tuk. Tu hi chun bak ah hin kaih zan hnih le kaih 20 le kaih nga pin khi khua hmu lomi si. A khua hmuhmi khi a hlat a phan lo. Ma cu chin chap ah anih cu a um ah hin a lu van ah a cau tuk lo ve. A lu te khun ko. Lu khun chinchin ahcun a pawngkam lawng a hmuh tinak si ko cu. Makha dirhmun in a tlong a lengmi tuu nih khan a tlau tikah inn lam amah tein a kawl kho lo. Phaisa a tlaumi chinchin cu a ngeitu nih dah a kawl ti lo cu hmuh khawh si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak a pekmi aa dawh ning hi ha pakhat pa nih tuu zakhat va ngei sehlaw a tuu pakhat te kha tlau sehlaw a tlau lomi cu kawl a ho ti lo cu ta a umnak an umnak hmun hnga te an um ko tikah annih kha cu kawl an hau lo maka hna tu kha kaltak in a tlaumi tu tu kha va kawl phung a si. Tu ngeitu nih a hmuh tikah aa lawm tuk i a liang cung te ah a khin i dakaw tlunpi i kha innpa hna hawi le kom hna ka tu a tlau ka timi kha dakaw ka hmuh ṭhan cu kaa lawm tuk e ka lunglawmhnak kha ka hrawm law tiah a sawm hna e ti. A tlaumi hmuh timi cu a thimi nung ṭhan nun ṭhan bantuk phun khi dakaw tlaumi thil a tlaumi thil hmuh cu. Atu Philadelphia ummi kan pa vantlang kan pa khi nga rak sio ko. Khua nih rak chim phai ma kha kha nih nga tlunnak lam kha hmuh ti lo takah e sesen ani miral tha kha si ve ko amah tein khua a dei deuh in ka tlung te lai tiah va um ko. Nga sionak a tlun lo tikah zei a can kan thei lo. Vantlang khuapi te rualchan cing la can tap beu vei beu an rak si. Zing ah hong chuak ko. Nga siomi pawl he cun kan tha nuam tuk ah a ṭapmi zong cu he hei lo te an ni ṭhan. An tha nuam tuk bia khin. Ma cu tluk cun a tlau, a thi zong a thi men lai ti hrawng i ruahmi pawl an hong chuah ṭhan ahcun kan lunglawmhnak hi zual cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mah ka chim duhmi si a tlaumi pawl van hmuh ṭhan tikah cun phaisa a tlaumi kan kawl kan hmu lo i mei inn te kan van i kan kawl i kan hmuh ṭhan ahcun phar khat te te phar timi cu hi paper currency bantuk khi phar te va ti seh law hi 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 kai a lehmi hin tak cu kuai a si phaisa tip. Phaisa ṭhip hei ti tikah mah lio ah Judah mi hna nih an hmanmi phaisa fangkhat kha thil tampi cawk khawh. Thil tampi cawk khawh tikah Kawl phu zong cu si ve. Phaisa ngeimi nih fang hra a ngeihmi chungah pakhat te a tlau. A tlau lomi cu kawl hau lo. A tlaumi tu kha hmuh ṭhan hlan lo kha mei inn te vang zong kawl hmuh ṭhan tikah innpa chakthlang kha ka phaisa ka thlaumi kha dakaw ka hmuh ṭhan cang cu. Ka lunglawmhnak rak ka sawmpi u tiah a ti hna ti. Tu tlau, phaisa tlau. Hi hna cu a kawl bak in kawl an hau. Asinain fapa patlau pa cu a kawl lo. A pa nih a kawl lo. Zecaah a pa inn lam a theih. Nuamhnak a umnak hmun lam zong kha rak theih cu. Khoika ah dah nuamhnak a tlin ti ka theih. A pa a nun ko bu ka pa. Na ngeih na chiahmi chungin keimah nih ka co hngami kha nihin ah ka pe cang. Nihin ah ka pe. A pa nih khan, eh, ka ngeihmi cu amah ngeih si ve si ta a co hngami cu upa um i upa nih hi vialte hi kan phung ah kan co tawnmi a si ni ngakchia deuh nih hi a co tawnmi a si. Cucaah cun tiah a pek ve ko. A taktak ti lo ahcun ka kha Kawl Mirang holh von cun a pa inn salh a tuah bak si. Roco timi cu thih hnu khin na khoi cheuh phung cu cu e. A pa a thih hlan pian ka co hnga mi ka pe ti ti cu Kawl holh in a yai taktak. Mirang holh in insult tuah bak si. Sinain a pa nih a dawt tuk ve caah amah i i sa ko, amah a co hnga sa ko te pe. Kha hna pawl kha a pa nih a pekmi pawl kha a zuar hna te. A cu ahcun a pa nih a ngeihmi vawlei zong a zuar tak tinak si cu. Inn zong a co hnga zawn kha a zuar tak tinak si cu. A co hngami paohpaoh kha phaisa a tuah. Kan mitthlam ah khoi cuan sak ahcun merh zem zuam in um lai kaw hi bek nganpi in phaisa kha phor zau in a liang bah zau in merh zem zuam bakin nuamhnak a um lei i a kal lei cu a nuam lai ning hi khika ka va phanh ah cun asinain nuamhnak vawlei nuamhnak ah khatnak hmun a va phak tikah aa nuam bik. Khoika dah ka pa kha um, khoika dah ka nu kha um, khoika dah ka u kha a um ti zong tuak ti lo. Tlawmpal za phaisa di ko. A va phannak hmun ah rualchan a ngei ti lo, cingla a ngei ti lo. A phaisa dih hnu ahcun ṭhutnak, ihnak, zaunak, panh ding hmun lam hrim ngei ti lo. Ahohmanh nih an mit lep zong an zoh ve ti lo. Phaisa a ngeih lio ah cu komtu zong ta tampi ngeih lai. Asinain phaisa a dih hnu ah a zei taktak hmanh khoika hmun ah ka kal lai i zeitindah nunnak ca ko ko ah hin rian ka ṭuan lai ti ding hmanh thei vok zuatnak hmun ah kal i vok vok dum a ngeimi pa sinah vok congh rian a va sok. Kha zo u, Judah mi hna nih voksa an ei lo cu. A sa zong an tawng lai lo, a vok zong an tawng lai lo. Hi zawn ah hin Muslim le Judah miphun na khat ko. An hin ni tiang zong ah Judah mi nih voksa an ei lo cu, Muslim zong nih an ei lo cu. Sualnak a van i thim hnu ahcun an fih bik mi Judah miphun nih an fih bik mi dirhmun ah khan dawkaw a va dir cu ka. Vok business a tuah i khi vialte khi vok zanga zaruk pi khi keimah ka vok an si ka zuar tikah ti zong si lomi a cawmhmi vok. A rawl a ṭam tuk tikah bekong an pek i vok nih group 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 ti ah an khai thawng a theih hmanh ah a cil a chuak i ei ve kha a duh mi dirhmun ah vok nak nak hmanh a vong niam cang cu kha. Vok nih a eimi bekong taktak cu vok ah dakaw amah cu vok dirhmun ah dakaw a vong can cang cu a cu dirhmun. Asinain anih cu tunnak lam a thei. Khua ruat i jia mi ti ku um ko ka thi ṭung lai. Hi ti ku um lengmang cu ka thi ṭung lai. Cucaah cu ka thih hlan tai hen ka tuah a herhmi cu ka pa sinah a si khawh chung tein ka pa sinah kir ṭhan a si ko lo maw ti te kha a lung ah vang chuak. Makha decision te kha nunnak ca han a rak biapi taktak mi si. A cu cu zeidah si? Ngaihchihnak si cu. Ngaihchihnak dok si cu. Ei, ka rak palh ṭung. Ka pa nih khan dum a ngaih hau a ngaih a rian ṭuantu hmanh nih ka pa ngaihchiah kha chun cu an ei a rian ṭuantu pawl hmanh nih an ei tawn ko. Ka pa inn ah ei cawk lo ti le rawl um ko. Cucaah cun a biapi mi cu ka pa sin kir pei si ko hi tiah ngaihchihnak te a thinlung a chuak. Khan a tho i a kir. A kir i a pa a rak kaltak lio ah khan amah nih khan pa dawtnak a kaltak. Asinain a pa dawtnak zeitik hmanh ah a ziam bal lo. Hallelujah. A pa nih a ruat peng. A pa nih ka fa hi zeidah va lawh hnga ti a ruahnak a langhnak cu lamhlat pin ah hon inn lei hong kir kha a pa nih a hmuh ee ti. A fa a rak i thawh lio i tlaunak lam lei i a rak kal thluahmah kha a pa mit hmuh te ah a rak kal i eh ka fa kha khika lam te khin a ka kal tak i a lo a ka lo tak i a pa nih zeitik hmanh ah a fa nih a tlau tak lio i a ngaihchiatnak zeitik hmanh ah a philh lo. A hngak peng tinak si. A hngak peng. A rak kir i tha lo le zaang lo te a rak kir kha a hmuh tikah a um kho lo i a va tlik hnawh i a va kuh e ti. Kan Pathian nan tang ko seh. Zeidah maw na hong tuah? Nang co hngami le na tin hngami vialte na co cang eh. A neih zong ka nei hlah lo. Hika zong hong ti hlah lo. A ti bak lo. A co hngami a lak dih hnu zongah a pa thinlung ah a pa kha zeitik hmanh ah a pa sinak in a dong bal lomi pa si caah pa sin hong kir kha a biapi tuk. A hong kir i kuh a tong, hnam a tong. Tak ti lo ah ti zong i kholh ti lomi vok rim a nam cangmi pa kha a pa hnar ah zei bantuk rim he chuah zong ah a fapa cu a hmui peng. Hallelujah. Zei bantuk a va der cang ti lo ro lo a va der cang zong ah a pa mit ah a fapa cu aa dawh bik peng. Cucaah cun an hin ah hin nang le kei cu phaisa tlau kan si lo. Phaisa tlau nih cun i ngaihchih zong a thiam kho lo cu. Tu cu hawi sin a va peu ve i hawi inn i an kanh hna an dal tak i hawi sin ti tlon tlong ding a si ko nain a leng ah amah duh i umnak ah a va tlau i aa ngaihchih ko nain kir a thiam lo. Ah, Ba ti hrawng a aw nih asinain a awtnak aw thawng te khan tuu cawng nih a va kal hnawh ve. Minung phun thum kan um. Sermi minung an phun thum kan um. Zeitik hmanh ah mah tein Pathian sinah a kir kho lomi zong kan Bawipa Jesuh Khrih hmang in Pa nih a rong kan kawl. Kanmah nih kan va kawl kan hmuh si loin amah nih a rong kan kawl i kan hmuhmi. Phaisa tlau cu bak cu si. Kanmah nih zeitik ni hmanh Pathian a hngal kho ding kan si ti lo. Asinain Pathian dawtnak a khan hna sin tiang zongah a phanhnak kha phaisa tlau tuanbia nih hin a langhter. Tu tlau nih ka tlau tiah thei nain kir kho lo. Ka tlau hita ti ka ko ngaihchihnak cu sinain kir thiam lo kan um. A kha zong kha Pathian dawtnak nih a ngan ta hna lo. Phaisa tlau bantuk a tlau mi zong Pathian dawtnak nih a kan tlak a kan phanh peng. Fapa tlau dirhmun in kan nih cu kan si. Kan khuaruahnak chungah a hmaan hmaan lo, a ṭha a ṭha lo thleidan khawhnak kan pek i fapa tlau pa cu phaisa a ngeih lio cu a pa thei lo a vong phaisa ngeih ti lo hnu zeihmanh a ngeih ti lo hnu ah ah ka palh ka palh ka pa cung i ka tuah ka to i ka pa ka kal tak i duh paoh khua ka va sakmi hi ka rak palh ti kha aa theih. Mah ah khan ka pa sinah ka kir ṭhan lai timi decision te kha sungphet chia te kha a rak biapi tuk. Ah, ka pa a hmai ka khap lai lo, hika hin thi lo ko ning ti cu a thi lai. Asinain a pa nih a rak hngah peng ko timi kha ka pa nih cun a ka dawt zungzal ko timi kha aa fian ve tikah ka pa sin kir lai, ka pa Pathian sin le nangmah sinah ka sual. Na sin um hna bantuk te tal cun ka chia ve ko tiah ti aa tim. Makha bia chim hlan ah a pa nih makha chimter lo. Zei bia chim hlan ah amah tu nih a va kuh. Kan Pathian min dang ṭham ko seh. A va kuh i a hnam i zeiti puan thar te ai u. Kuthrolh a man fakmi pi kha tha bik kha von hrolh u. Kedan lakah a thar bik kha va dan u. Va kal u law ka caw vialte lakah cawtum no a thau bik kha va that u. Zeicahtiah cun ka fapa cu rak thi cang. Asinain atu hi a nung ṭhan. Ka fapa cu a rak ka tlau tak cang. Asinain atu hi hong kir ṭhan. Cucaah cun mi hi kan puai tuahnak kan kan lunglawmhnak rak kan hrawm hna seh. Kan dihlak tein hi ka fapa ka sin a hong phatnak puai tuah seh. Nangmah le keimah zong atu hin kan Pathian nih hin zei dirhmun kan dir zongah kan a sin kan hong kir poh ah hin aa lawm bik tu cu kan Pathian dawk si cu. Hallelujah. A cu tluk in kir hnawh a phumi kan Pathian sinah kir caan si cang. Na kir cu nangmah ca a hlawk bik nain aa lawm bik ti tu cu kan Pa kan Pathian ka rak si cu. Mah tluk cun dawk kan Pathian nih kan dawt. Kan tlaunak hmun kip ah hoi kan ruah riangmang zal ko, asinain nang le kei cu kanmah tein hong kir kha kan Pa nih na ko hngahmi kan si cu. Tu bantukin kan si awk si lo, phaisa bantuk kan si awk si lo. Zeicahtiah cu kannih cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu a si tiah a tuak a tan khomi lawng te pe a ruat khomi lawng te pe kan si cu. Fapa tlau pa dirhmun si ngaihchihnak kan van ngaih le cangka tu khan a kan hngaktu a kut samh zau in khah ka fa hi ka ṭang chungah hmunhma na ngei ra ti kuh dingah kan Pathian nih atu ha kan hngak ko. Kan dihlak te hmunkhat te ah misual ka si ti kan i theih hlan ahcun, ka palh ti kan i theih hlan ahcun ngaihchih khawh si lo. Bawipa sin i kan i ngaihchih hnganak ding ca ka thil tuahmi hi ka rak palh bak ṭung, ka pa duh lomi rup ka rak tuah cu ti van theih ka hau. Makhati kan von i fial le cangka khan ka fa a hong kir cang khi, a hong kir cang lai khi, e hong phan cang khi ti ready tein a kan hngaktu cu, a kan cohlang ṭhantu cu, puai nganpi a kan tuahpiaktu cu kan Pathian a si. Kan zapi te a kan daw biktu sin le kan hong kir tikah aa lawm biktu kan Pathian sinah kan dihlak te hong kir duahmah te usih ti ka van sawm hna. Nan zapi te Pathian nih thluachuahnak can pe duahmah hna seh.